Um outro mensagem que eu quero mandar para você é que você tem uma experiência nova aqui, com postura positivo. Passou a é verdade é algo estranho e é porta também algo um pouco espantoso, Pero um dia ele vira uma rotina normal e ele é algo familiar também. Eu quero dizer a todos os alunos e estudantes do nome e nossa fração de mas o que é éxito com o ano escolar novo e também desejando que os docentes e i escola de estudantes éxito, a energia e a sabedoria para o ano escolar novo. Não sei que a tarefa não é fácil, mas sí, sim que o resultado satisfatório. Sobre a ciboripará, de comunicação também gasta no material. Para a escola, chega quase 400 florins para aluno. Mas, se está 5 anos, a realidade então que é mais óbvia. Um, estou feliz que certa pessoa na da comunidade que algo assim aqui. Pa então, um, sobre verdade, tem maior por e grupo nan chiquito aki ku por yuda of dunumang, so to welcome mi ta kere nos mister di mas persona nan asina e ta me komunidad Sa i sempre ta algo ku ta ku ku mo tempo hori ya ta algo ku doki da pasa um ku bo por kontrole e it, ta difisil pero e ta bai a base na na um mayor ng e din nan ta gana den ki sitasyon ta sinanta ko e placa gaste ng otra manera, si sí, bueno, no puede nada nadie, pero si, dor do de entregar tas nang entrega material nang busa sigur ku mucha nang doporti algo ku nang proose ni ayo skolar no bu ke difícil pa pa yung mayor nang absolutamente pero ya yeah, ta ku em um, ta justo bu um, kiera sin duna un Algo asínei, dor de eh, mal uso de eh, maior, pois obra congo vai ben e mochanan a que teña necesidade de material.